Það er dýrlegt að vera með drottni og gott að vera í hans ljósi. Sællir sá situr í skjóli hins hæsta. Gleymum því ekki. Þetta skipti gríðarlega miklu máli hvert okkar skjól. Daginn þá fór ég í heilsurannsókn og ég fekk alls konar niðurstöður sem ég með hérna. Ég fór til íslenskar erðagreiningar. Þeir athuguðu hjartað í mér, minn innri mann, þeir athuguðu beinakerfið, augu, eyru, alls konar, með þess að taugarnar og mér finnst í raun og veru ekki neitt þurfa að athuga þetta, því að ég bara alveg fullkomin. Ef ég á að fara til tilfinningu mínum, því vitið, þá segi ég að það þarf ekki að athuga þetta. Ég get gert það sem mig langa til að segja og gera, Og mér líður bara ljómandi vel. En vitið þið að þessi tæki sem þið nota, þau eru kannski ekkit alltaf voðalega hagstæð. Þau segja manni kannski annað það sem maður vill heyra. Þau segja sko til þess að öldrunin, hún hefur þau áhrif að eyrun, þau fara að missa næmni af því ég eldist. Þau segja líka að augun, ég þarf að passa mig svolítið á því, að ég tap ekki sjónin í þetta nú fyrir að fara til auglæknis og það verið að ráleggja mann að gera hitt og þetta sem okkur bara holt. En ég finn ekki fyrir því. Svo eru alls konar aðri styrkleikar, ég með mjög sterk bein, gætið eitthvað nú. Ég með mjög góðan púls og mjög góðan hjartslátt en ég get haft aðeins of háan blóðþrýsting. Og tækin, þau segja mér svolítið annað en það sem ég finnst. Tilfinningarna mínar ekkit endilega besti mælikvarðin þó ég noti það rosalega mikið. Mér finnst þetta og mér finnst þetta í lagi og ég held að þetta sé bara allt í lagi svona. Guð hefur gefið okkur mælitæki sem ég ætla að fá að nota á okkur núna. Það þetta heilaga Guðs orð. Ég þarf að bera mig stundum saman í Guðs heilaga orð. Það sem orði segir Það lagar huga minn og hugsanir mínar. Og það svolítið athyglisvert að í Hebreabréfinu talað að Guðs orð það hefur ákveðið eðli. Eðli Guðs orð, vitið hvað það í samkvæmt Hebreabréfinu? Guðs orð, það smígur inn í innstu fylsni, anda, sálar, líðarmót og mergjar og vel til þess fallið að dæma hugsanir og hugreiningar okkar. Hvernig líst ykkur á? Ertu stundum hissa á því að þú móðgist eða þú ekki alveg sammála þegar Guðs orð predikað? Að því að Guðs orð hittir okkur, þá það eins og mælikvarðin, mér kannski líkar ekki alla niðurstöður. En ég þarf til þess að halda góðri heilsu, þá þarf ég að bregðast rétt við. Og hvernig væri að við tækjum nú Guðs orð okkur til dæmis og okkur til fyrirmyndar og við notuðum Guðs orð í dag. Hann kytti, hann var að enda við að segja. Hann gekk kring, hann gjörði gott og græddi alla þá sem af djöllunum voru undirokaðir. Allir hafi ekki sagt amen, komum til þessa læknis, það ókeypis, ég má snerta klæði hans, Ég má kalla til hans, herra, Davíðssonur, miskunna þú mér og ef mér vantar augu eða mér vantar heyrn eða mér vantar mátt, þá get ég kallað og Jésús Kristur kemur og hann bara læknar mig. Og við skulum fara í Matteus og Guðspjall, 12. kapitula og við skulum bera stoltið saman samtíman þegar Jésús Kristur var að predika og ganga og menn gátu snertan Þá rosalega athugandi að bera saman samtíðina og hann. Við skulum fara í Matteus og Guðspjall, 12. kapitula og þetta auðvitað bara eitt af því sem að við segjum að eru samtíma heimildir. Jésús Kristur, hann var bara þarna á göngunni, hann var meðal gyðinga og þetta var ein af blessununum sem gyðingarnir fengu skiliði. Jésús kom ekki til að dæma gyðingana. Hann kom ekki til að henda þeim út. Jésús Kristur kom til að leysa þá.
Hann kom til að gera það frjálsa, ekki satt. Og í dag þá erum við að halda upp á það að eru 120 ára gömul fríkirkja á Íslandi. Hafið tekið eftir því? Og fríkirkjan á að vera þessi rosalega fíni mælikvarði að ef þú ert frjáls þá máttu gera hvað sem þú vilt. Það nefnilega það. Þarna komum við að mismununum á mælikvarðanum. Ég frjáls ef ég geri hvað sem ég vil? Ég frjáls ef ég læt mínar eigin hugsanir og mína eigin duttlunga og mína eigin löngun ráða öllu í mínu lífi? Ég frjáls? Eða lendi þá bara í vandræðum? Ég bara að koma lífi mínu í algjöra dellu? Vitið þið að það mjög mikið af fólki sem í meðferð hjá SAA og samhjálp af því þau vildu vera frjáls. Þau vildu detti í það þau vildu. Þau vildu gera það sem þau vildu. Og það svo athyglisvert og ég sá það klipta einu sinni út. Ég andmælti einu sinni samútgáfunni korpusi sem gaf út klámblöðin, gaf út blikt og blátt og gaf út alls konar rítum hitt og þetta, Samuel og einhver dulhyggjurít. Það ein grein sem þið gáfu út, sem sagði okkur frá því, að dulhyggjan, hún sagði frá Satan kirkjunni í Bandaríkjunum. Vitið þið hvað æðsta boður Satans kirkjunnar eins og þið kölluðu það? Fyrsta boður gerðu það sem þú vilt og láttu engan stoppa þig. Bara það sem þú vilt. En Biblían, sem minn mælikvarði, hún segir mér svolítið annað. En förum kannski aðeins inn í það seinna. En við komum að Jesu Kristi og samtímanum hans og í Lúkasa guðspjalli, inn í Mattusa guðspjalli, 12. kapitula, þá segir, við skulum bara fara í 14. versið, þá gengu farisæðarnir út og tóku saman ráðsín gegn honum. Af hverju var það? Sjáum við versið fyrir framan. Þá tóku farisæðarnir saman ráðsín gegn honum vegna þess að rétt áður segir, hann rétti fram höndina og hún varð heil sem hin. Jesús læknaði einn mann, það var skildardagur og það varð allt vitlaust. Og leið og höndin læknaðist að þá gjör breyttust kringumstæðurnar, það var ekki söfnuður sem sagði Amen, dýrse Guði, halleluja. Það var söfnuður sem fylltist af anda, reiði, haturs, andmæla og ætluðu bara að taka saman ráðsín til hvers. Þegar gengu farisæðarnir út, tóku saman ráðsín gegn honum, hvernig þeir gætu náð lífi hans. Hugsið ykkur að kringumstæður Jesu Krists voru með þessum hætti að líf hans var í hættu hvern einasta dag. Og ekki var þetta illmenni, þetta var maður sem gekk kring, gjörði gott og græddi alla þá sem af djöflum voru undir okkaðir. Af hverju var mönnum illa við hann? Hvað var að mannlegu samfélagi? Má ég aðeins nefna líka við ykkur það sem sagt í Jóhannesar guðspjallinu Jesum Krist? Hann kom til eignar sinnar, segir Jóhannes, en hans eigimenn tók ekki á mót honum. Eitthvað öðruvísi á Íslandi í dag? Og mér hugsað til þess hvað þetta rosalega merkilegt mál sem að við stöndum frammi fyrir, hvernig Kristur má gjarnan ekki heyrast mikið í okkar samfélagi. Kristnar kirkjur sem svo eru kallaðar, þær mega helst ekki vera með salti eða eldi, þær mega ekki tala ákveði guðsorð, predikarni þeir mega ekki taka söfnun í gegn, eins og við segjum, það má engi hristast undan neina því sem sagt við eigum öll að hafa þetta svo rosalega gott. Við höfum að koma samkomu og helst að vera í lazy boy og geta hallað okkur aftur og sagt, ó, hvað gott að heyra hvað ég góður. En drottinn Jesús Kristur, hann gaf okkur annan mælikvarða. Og sjáum við svo framhaldið af þessari sögu. Þegar Jesús Kristur heyrir hvernig farið sér þetta láta, hann búinn að lækna manninn á hvíldardegi og svo segir, þegar Jesús var þess vís, 15. versið, fór hann þaðan.
Margir fylgdu honum og alla læknaði hann, en hann lagði ríkt á við þá að þeir gjörðu hann eigi kunnan. Þannig rættist það sem sagt fyrir munn Jesaja spámanns. Og þetta athyglisvert innlegg að í predikun Jesu Krists að þá var hann í raun og veru að láta spádómsritin rætast. Og hvað hafði Jesaja spámaður sagt einu 600 árum áður en Jesus kom fram? Sjá þjón minn sem ég hef útvalið, minn elskaða sem sál minn hefur þóknun á og takir eftir hvernig Guð lítur á drottin Jesum. Sjáuðu hvað við erum að tala þegar Darling of Heaven was crucified, eins og við vorum að syngjum á það. Og þarna sjáuðu hvernig bæði spámaðurinn og Jesus Kristur eru sammála mikilvægi hans. Hann er hinn dýrlegi sonur hins blessaða. Og það eru auðvitað Guð almáttugur. Svo lesum við aðeins áfram. Ég mun láta anda minn koma yfir hann. Og hann mun boða þjóðunum rétt. Í 2000 ár eru menn búin að heyra það að orð Jesu Krists eru rétt. Þau eru sönn. Hefur þú tekið þau með þér sem veganesti? Hefur þú lyft orði Guðs, byggja upp hugafar þitt og hugsanir, svo að þú megi vera sammála Guði almáttugum? Hefur þú lyft orði Guðs, óma í þér, svo þú verði maður Guði að skapi? Svo þegar þú ert rannsakaður með orðum ritningana, þá megi drottinn segja við þig, blessaður þú góði og trúi þjónn yfir litlu varstu trúr. En yfir mikið muni setja þig. Það mikið í vændum, sjá okkur kæru vinir. Og spámaðurinn heldur áfram. Eigi mun að þráttan í hrópa. Eigi mun raust hans heyrast á strætum. Brákaðan reyr brýtur hann ekki. Og rjúkandi hörkveik mun hann ekki slökkva. Uns hann hefur leitt réttin til sigurs á nafn hans munu þjóðirnar vona. Þannig að Jesús Kristur, hann gekk fram í ógnandi tilveru, í hatursfullum kringumstæðum og hann lét orð spámannsins rætast. Hann steig fram á orð vonarinnar, á orð trúarinnar, á orðið sem spámaðurinn Jesaja hafði skrifað hann. Og hvað hafði Jesaja spámaður sagt? Ef við förum aðeins yfir þessi orð Jesaja spámanns, þá þetta gríðarlega merkilegu þáttur. Vitið þið að í fyrsta kapitola Jesaja og 9. versinu þá Jesaja að tala mikilvægi þitt og mitt. Ef að tóka hvað Jesaja segir til þín og mín. Skoðum þetta orð, flettu upp á Jesaja 1, vers 9. Þar heyrum við hvernig spámaðurinn spáir og tala til gyðingana og allra þeirra trúuðu athugiði það. Þetta ekki bara fyrir einhverja sem eru utan veltu. Þetta til þín og til mín. Og Jesaja, hann segir þetta í 9. versinu, ef drottinn alls herjar hefði eigi látið oss eftir leifar, mundu við brátt hafa orðið sem Sódóma og Gómorra. Sjáðu mikilvægi þess að þú þagnir ekki. Sérðu mikilvægi þess að þú hvílir með trú þína og vonina þína á orði spámannsins. Af því að grundvöllurinn að kirkjunni er orð postulana, spámannana og Jesum sem hyrningastein. Heyri amen. Og orð spámannsins, það tala líka til okkar í 11. kapitulunum. Við getum farið svo sem í fleiri kapla, en ég ætla aðeins að tala við ykkur hérna í 7 og 11. Bera það saman, en við getum tekið mjög margt úr þessum spámanni. Og það segir í til dæmis 7. kapitula, og ég ætla að fara með ykkur í 14. versið. Fyrir því mun drottinn gefa yður tákn sjálfur. Sjá, yngismær verður þunguð og fæði son og lætur hann heita Immanuel. Við súrmjólk og hunang skal hann alast. Þá var hann fyrir að hafa vita á að hafna hinu illa og velja hið góða áður en sveinninn. Hefur vita á að hafna hinu illa og velja hið góða skal mann auðn verða í landi þeirra tveggja konunga sem nú skelfa þig. Drottinn
mun láta yfir þig og yfir þjóð þína og yfir hús föður þíns þá daga koma að ekki hafa slíkir liði síðan. Og sjáu hvað þetta stórmerkilegt að nafn hans skuli vera kynnt hér hjá spámanninum sem Immanuel. Takið síðan eftir 16. versinu í 8. kapitula. Þar Jesaja spámaðurinn að tala til bæði daga Jesu og daga okkar. Og þessi spámaður, hann talar heiklust og mjög ákveði til okkar og hann segir Ég mun binda saman vitnisburðin, þetta 16. versið, og innsigla kenninguna hjá lærisveinum mínum. Ég treysti drottni þótt hann byrgi nú auglit sitt fyrir mér. Og skiljiði, hvers vegna það mikilvægt að við varðveitum lærisveina hópin og söfnunni fá vera hópur lærisveina sem fara eftir orði Guðs því þar vitnisburðurinn Guð almáttugan og Jesum Krist bundin. Við erum allt í orðin sammála, fleiri en tveir. Það ekki bara eitt sér ræður. Þetta ekki bara spurningu hvaða foringja við höfum. Þetta spurningin hvaða drottni við treystum. Guði almáttugum skapara heimins og jarðar. Og svo heldur hann áfram. Og mér finnst það alveg rosalega merkilegt að hann skuli segja þetta í 19. versinu í 8. kapitulanum. Ef þeir segja við yður, leiti til anda særingamanna og spásagnamanna sem hvískra og umla. Á ekki fólk að leita frétta hjá guðum sínum og leita til hinna dauðu vegna hinna lífandi. Þá svarið þeim til kenningarinnar og vitnisburðarins. Til kenningarinnar og vitnisburðarins. Í yfir 100 ár hafa Íslendingar verið að glíma við þetta orð. Eigum við að spyrja hinna dauðu ráða. Og Íslendingar hafa mjög gjarnan vilja fara á miðilsfundi, fá að tala við hinna dauðu. Hvað hinni dauðu að segja við okkur? Það búið að vera heilt sála rannsókna félagi í gangi á Íslandi í yfir 100 árið eða eitthvað svo. Og ég veit bara á Akureyri þá voru 2 sála rannsókna félagi í gangi. Og hvað snerist málið? Ná alltaf sambandi við hinna dauðu. Og þeir meiri sig að trúðu því, sálar rannsóknamenn, að dauði læknirinn, hann væri betri heldur en lifandi læknir. Svo það miklu betra ef þú þekkir ykkur lækni, dreftan og leita svo til hans og athuga hvað hann getur gett fyrir því þá. Þetta alveg stórfurðuleg kenning. En vitiði hvað hann átti hreiður? Vitiði hvað hann bjó? Vitiði að þegar við erum að ég fekk fréttablaði hérna daginn, Og þá sé ég það að þeir eru að tala fríkirkjuna 120 ára gamla. Þetta var vígreiður spíritista til fjölda ára. Þetta var kirkjan sem hélt í fram að þú mættir leita til miðla og Guð ætlaði að þjóna þér í gegnum miðla og alls konar kukl. En Biblían segir allt annað. Og erum við hissa að þegar íslensk þjóð veit ekki muninn og telur það að það sé til frelsis að fara gegn orði Guðs og leita til hinna dauðu vegna hinna lifandi, þá ertu frjáls enda þetta kvöldur fríkirkjan. Vitið þið hvað sé fríkirkja gerir í dag? Nú þetta vígreiður þeirra kirkju sem boðar það sé lagi að vera samkynhneigður eða kynviltur. Hún heldur því fram að þú megi vera blessaður í þeirri lífsafkomu eða í þeirri framkomu. Biblían segir bara allt annað. Jesaja talar allt annað mál. Og ef við aðeins förum nánar út í þetta, sjáum hvað þetta stórmerkilegt hvert við komin eftir á þessum 120 árum. Ég fekk hérna klifti smá grein út úr sennilega dagblaðinu eða fréttablaðinu fyrir ári síðan. 12. janúar, tæp 77% þjóðarinnar stýða líknadráp. 77% þjóðarinnar. Á hverju finnst þjóðinni í lagi að láta þig hverfa? Ef þú ert of veikur, ef ég hefði komið illa út úr þessum rannsóknum íslenskar erðagreiningar, átti ég bara hverfa þá. Var ég orðin of dýr eða of mikið pakki fyrir heilbrigðiskerfi. Sjáðu fram við hverju við stöndum. Og sjáðu við hvað þetta merkilegt að við erum að tala einmitt þjóðina sem að orðin mjög lík Sódómu og Gómorru.
Af hverju? Hún byrjaði á því að taka mælikvarða ritningana og íta þeim í burtu. Þegar ritningarnar ná ekki lengur að heyrast eða ná tökum á okkur, þá verðum við lík Sódómu eða Gómoru. Nákvæmlega eins og Jesaja segir. Þetta tilviljun eða þetta opinberun? Og ég segi gjarnan kæru vinir, í dag stöndum við frammi fyrir því að orð drottins að opinbera ástand þjóðarinnar. Hvers vegna haldið þið að frétta efni eins og samherja skuli óma í íslenskum fjölmiðlum og þetta að fara út allan heim. Hvernig íslenskar útgerðir fara með fátaka þjóðir og af hverju eru menn í Namibíu tilbúinu til þess að taka við nokkru miljónum og síðan má þjóðin vera í örbirð. Þegar mælikvarðin tekin í burtu kæru vinir, þá veit enginn á hverju hann á að standa. Ef að rétt og rangt ekki lengur til og þetta fer bara eftir minni tilfinningu og mínum skoðunum, þá get ég fengið að græða og ég réttlæti allt saman. En höldum áfram að hlusta á hvað spámaðurinn segir. Þegar spámaðurinn vill binda vitnisburðin í kenningum bæði lærisveinana og hjá þér og hjá mér, ég veit að það eru sterk atriði sem hafa komið fram í okkar tíð og ég ætla bara að benda okkur kannski að lokum á eitt rosalega merkilegt atriði. Það þessi kona sem að auðvitað heitir Margaret Thatcher eða hét. Þetta var konan sem að tóku stjórnvöldum í Bretlandi og hún sagði við Breta græðgi bara góð. Græðgi góð. Og hennar efnahagur eða efnahagur Breta, hann breyttist svolítið við það að græðgi væri góð og við fórum að apa þetta eftir og við erum sjálf búin að upplifa það að þegar græðgi náði tökum á bankakerfinu, það fór allt í klessu á Íslandi. Að því græðgin var svo góð. Hver varað okkur við græðginni? Hvað segir Biblían græðginna? Og hvað hægt að segja ef að þjóðin okkar stendur frammi fyrir þessum spursmálum eða spurningum siðferðið, álitamálin, hvað rétt og hvað rangt? Hvernig eigum við að svara? Eigum við að gera eins og miskunnsami samverjinn? Sem gaf og hjálpaði og bjargaði og hann borgaði undir þann sem hafði lent í höndum ræningjana eða eigum við að vera eins og miskunnsami samherjinn sem bara rændi hinn fátæka og tók frá honum það sem hann þurfti og hann skildi hann eftir ennþá ver staddan. Þetta spurningin hvernig við hugsum. Þetta spurningin hvað við segjum og gerum. Þetta spurningin hvort að Guð nái tökum á þér eða mér. Og eigum við núna að halda áfram, komum í Jesaja 11. Leifum orði spámannsins aðeins íta við okkur, því að ég held að spámaðurinn sem að gerði það verkum að Jesús Kristur, hann lét hann leiða sig. Frá ógæfunni, frá farisjunum, frá þeim sem vildu myrðan og Jesús hann skildi á orði Guðs sem meira sig hafði talað verið fyrir munn Jesaja spámanns. Og þetta svo merkilegu spámaður að þegar Jóhannes skírari var spurður, hver ertu? Þá vísa hann til Jesaja spámanns og sagði ég rödd hrópandans í óbyggðinni eins og spámaðurinn segir. Má spámaðurinn eiga þig að orð hans búi í þér, svoleiðis að þú verði með afl og taugar og skilning sem spámaður drottins sem við talað og þú megi vera veganestið eða jörðin sem orð spámaðsins hvíla í og fá að bera ávöxt. Ég segi velkomin með ávöxt drottins yfir þér og sjáðu hvað spámaðurinn segir í þetta kapitulunum. Af stofni Ísæi mun kvistu fram spretta og angi upp vaxa af rótum hans. Yfir honum mun hvíla andi drottins, andi vísdóms, skilnings, andi ráðspeki og kraftar, andi þekkingar og ótta drottins. Unun hans mun vera að óttast drottin. Hann mun ekki dæma eftir því sem augu hans sjá og ekki skera úr málum eftir því sem eyru hans heyra.
með réttvísi mun hann dæma hina fátæku og skera með réttlæti úr málum hina nauðstöddu. Í landinu hann mun ljósta ofbeldismanni með sprota munnsins og deyða hinn óguðlega með anda vara sinna. Og hver þessi sem andi vísdóms, skilnings, andi ráðspeki, kraftar og þekkingar og óttast drottins hvílir yfir? Og þegar Jesús Kristur var á samkomu í Nasaret og hann beðinn að lesa orð dagsins og hann sest og hann tekur bókina og hann rúllar upp og flettir upp á Jesaja 61. Eigum við að koma þangað? Og Jesaja spádómsorð fekk sannarlega að hljóma hjá honum og mér finnst alveg dásanlegt hvernig Jesús Kristur notaði orðið og lét orðið vera eins og grundvöll að sinni tilveru og sínum boðskap. Hann las í Jesaja 61, andi drottins yfir mér. Af því drottin hefur smurt mig. Hann hefur sent mig til að flytja nauðstöddum gleðilegan boðskap og til að græða þá sem hafa sundur manni hjarta, til að boða hertegnum frelsi og fjöturu lausn, til að boða náðar ár drottins og hefndardag Guðs vors, til að hugga alla hrelda, til að láta hinum hreldu í Síon í té, gefa þeim höfuðdjást í stað ösku, fagnar olíu í stað hryggðar, skart klæði í stað hugarvíls. Og þegar hann var búinn að lesa, þá sögðu allir. Ó, dásanleg orð sem hann er að lesa. Dásanlegt að heyra í honum. Og svo þegar hann fór að lækna, þá gnistuði saman tönnum og þeir ákvað tóku saman ráð sín til þess að reyna að drepa hann. En Guð hafði ætlað honum annað. Og Jesaja spámaður, hann segir svolítið við okkur það. Koma nú í Jesaja 53. Vegna þess að það er ekki orð út í bláin sem að við heyrum hinn líðandi þjón. Og við skulum byrja á því að fara í Jesaja 52:13. Og sjáuðu hvernig Jesaja spámaður og orð hans eru látin vera eins og grundvöllurinn að þjónustu Jesu Krists. Allt það sem að Jesús gerði, allt það sem að sagði, það var tekið úr og það rýmaði við bók Jesaja spámans. Hvenær lastu síðast Jesaja? Þetta kannski eina af þessum bókum sem of þungt að lesa? Þetta kannski eina af þessum bókum sem við hristum hausinn sem, ég skil þetta svo illa. Setum Jesum Krist inn í textan. Ef við fá að þekka hvað Guð að segja í Jesaja, settu Jesum Krist þar inn og athugaðu hvernig orðin rætast þá bókstaflega. Og við komum í Jesaja 52:13. Sjá þjón minn. Þjón minn mun giftu samur verða. Hann mun verða mikill og veglegur og mjög hátt upp hafin. Eins og margir urðu agndofa af skelfingu yfir honum, svo afskræmt var ásýnd hans, framar en nokkurs manns, og mynd hans framar en nokkurs af mannana sonum. Eins mun hann vekja undrun margra þjóða og konungar munu afturleggja munni sínu fyrir honum, því að þeir munu sjá það sem þeim hefur aldrei verið frásagt og er þess áskynja er þeir hafa aldrei heyrt. Hver trúði því sem oss var boðað og hverju var armlegu drottins opinber? Hann, það að segja Jesús Kristur, hann rann upp sem viðarteiningur fyrir auglit hans, sem rótar kvistur úr þurru jörð. Hann var hvorki fagur, né glæsilegur, svo að oss gæfi á að líta niður álitlegur, svo oss fyndist til hann. Hann var fyrirlitinn og menn forðuðust hann. Hann kvæla maður, kunnugu þjáningum, líkur manni, en menn byrgja fyrir auglit sín, fyrirlitinn og við mátum hann einskis. Hvernig farið með kristna menn á Íslandi í dag? Þetta eitthvað líkt þessu? Erum við að sjá að það sem að Jesús Kristur gekk í gegnum, það líka svo leið sem að við erum á. Þú sem kristin maður, verður þú var við það? Þér hafnað vegna trúarinnar sem þú hefur á Jesum. Þér ítt til hliðar vegna þess að þú hvílir trú þína á orðu Jesaja spámans. Getur það verið að þú sért í jafn fjandsamlegum heimi og Jesús Kristur var? Hann kom til eigna sinnar og menn trúðu honum ekki. Menn tók ekki við honum. Hvernig stendur á því
að þessi veröld sem að við erum hluti af, við sjáum á Íslandi alveg ótrúlegt siðrof. Hvernig á snúið þið við? Við sjáum í veröldinni alveg ótrúlegan ófrið. Við þekkjum ástandi í Sýrlandi og það ekki eina landið sem að hefur ófrið. Við sjáum örbirðina líka í Afríku, í Afríku getur allt vaxið. Þeir geta ræktað hvað sem Þetta ein af þeim blessuðu álfum sem til eru. Eigum að fara til Suður Ameríku sem álíka á Afríka, það getur allt vaxið þar. Þeir eru að drepa hvern annan út af eiturlyfjum og baráttunni græðgi á peningum. Hvað veldur þessu? Af hverju eru þessi lönd ekki okkur til blessunar? Hvað í gangi hjá manninum? Getur það virkilega verið svo að þetta sé mælikvarði sem við mögum nota á tíman sem við lifum á? Það talað það, kæru vinir, að þetta verði eitt af einkennum síðasta tíma. Það siðferðilegt run. Það sem gerast á Íslandi að gerast líka víða aðrar álfur. Getur það verið vegna þess að menn hafa leift sér að taka orguðs biblíuna ítinni til hliðar og segja það eitthvað annað sem mér hendar. Ég ætla að fá að ráða málum mínum sjálf. Það eru víða til fríkirkjur á Íslandi en það engin fríkirkja jafn öflug og sú sem tekur orguðs biblíuna bókstaflega. Sú sem lætur orguðs óma í sér. Það sem að þú færð að nærast á orði Guðs, það sem þú tekur orð Guðs og leifir því mæla þig og hafa álit á hvað þú ert að hugsa og hvað að gerast í þér, þú ber þig saman við orð Guðs og þú fær heilbrigðisvottorð frá orði drottins, Jesu Krist. Ég segi bara, komi ríki Guðs yfir okkur, verði vilji hans á meðal okkar, þið sammála því? Ég trúi því, kæru vinir, Ég ætla bara að hætta núna, ég held að ég get alveg talað mikið lengra en það bara komið ágætis tími núna. Ég trúi því að það ögurstund á Íslandi í dag og ögurstundun þessi, fæ ég að ganga með Jesu Kristi eða ætla ég að fara mína eigin leið? Er það hann sem mjói vegurinn og ég má feta? Er hann mín fyrirmynd? Er hann mín vend? Er hann mín drottinn? Er hann mín frelsari? Eða ætla ég að fara mínu eigin leið og segja, ég frjáls í mínum syndum. Það svo margir sem áttu sig ekki á því að frelsið okkar fólkið því að við eigum frið við Guð sem hefur gefið okkur sitt orð og við eigum frið við menn. Komi ríki hans yfir okkur og verða á meðal okkar. Heyri amen við því. Mér langar til þess að enda þess að ræða með því að syngja eitt lag fyrir okkur. Ég veit að þið býði ekki endur ábót, en textin hann til, Kottu Þórir, Kitti, þið kunni þetta lag. Þetta lag nú bara svona, það byrja just a closer walk with thee. Þetta gamalt lag, það eiginlega jafn gamalt henni dísu. Þetta er lag sem sami svona þegar dísa var að koma í heiminn. Og þetta búið að vera eins og texti og lag, sem að hefur eins og farið Bandaríkin, yes, it is. Þetta lag sem búið að snerta svo marga og það síungt. Þess vegna þetta alveg eins og dísa.